Babeke phansi izixhobo zokusebenza abasebenzi kwisibhedlele saseKhobonqaba eMpuma Koloni nanjengoko abahlali bebambe uqhankqalazo. Abanye basebenza ngonyawo lonwabo. Oluqhankqalazo luphenjelelwe ngumba wokuba umlawuli oyintloko kwesi sibhedlele uMnumzana Mandla Makhangala uza kususwa kwesi sibhedlele ayokubekwa kwesinye nanjengoko esaphandelwa izityholo zokuziphatha gwenxa. Abasebenzi baqhankqalaza kuba bexhasa intloko yesibhedlele. Iphandwa izityholo zokuziphatha gwenxa neziquka ukungaphangeli nokuzixilonga de izifumane engekho kwisimo sokuphangela. Bachanekile ke abantu lolu gwayimbo. Ayikho ntle kakhulu bhuti impatho endiyifumeneyo. Akukho sihoyo. Andiyazi kwenzeka ntoni na apha eAdelaide. Asihoyeki. Ibhodi ejongene nentsebenzo yesibhedlele nemibutho yabasebenzi ayihambisani nokususwa kwentloko yesibhedlele. Anikwazi ususpenda nithi kugqirha makayeke oya kwesinye isibhedlele. It's very good lo gqirha. So yile nto sisithi mabeze nayo yonke le problem apha kwibhodi. Sibona ngathi siya-undermine i-department nabantu abasebenza abantu abalandela le nkqubo. Khabalandela inkqubo i-right. Isebe lezempilo lithi alizumelana nezimbo esezibonakala ngathi sisimilo esinemihlisela. Ingumnqakele kuzothi xa kukhona umuntu otyholwayo kuvele kucaca uba kuzophazamiseka isibhedlele sonke. Asuzujika ke kodwa funeka sizilandele izinto zithethwa ngogqirha aze enziwe msulwa inkqubo le yangaphakathi. Sizawuthetha ke nebhodi yesasibhedlele nabachaphazelekayo ukuze sifumane isisombululo. Abaqhankqalazi bafunge ngelithi abazuphakamisa nomnwe de baxelelwe ukuba intloko yesibhedlele ayiyindawo. Ndingangafuna nweendaba ze-SABC ndiseKhobonqaba.